নমস্কাৰ মই পল্লৱ পৰিতা আমাৰ এডুকেশ্যন চেনেল ইউনিক সায়েন্স টিউটৰিয়েললৈ তোমালোকক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি মই হাই সেকেন্ডাৰী সেকেন্ড ইয়াৰ সলিউশন পাৰ্টটোৰ ডিসকাস কৰিবলৈ ওলাইছোঁ আৰু আজি মোৰ টপিকটো হৈছে এবনৰ্মেল মলাৰ মাছ। সো আমি মলাৰ মাছ কাক কৈ জানো, সো আজি আমি জানিম এবনৰ্মেল মলাৰ মাছ। সো আমি লাষ্ট ক্লাছত পঢ়িছিলোঁ কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ, যিবিলাক প্ৰপাৰ্টিছে সলিউশনটোত থকা নাম্বাৰছ অফ পাৰ্টিকুলছত ডিপেণ্ড কৰে। সেই প্ৰপাৰ্টিজবিলাকক কি বুলি কৈছিলোঁ আমি কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ বুলি কোৱা হৈছিলে। সো কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ আমি চাৰিটা পঢ়িবলৈ পাইছিলোঁ: ৰিলেটিভ লোৱাৰিং ইন ভেপাৰ প্ৰেছাৰ, এলিভেশ্যন ইন বইলিং পইণ্ট, ডিপ্ৰেশ্যন ইন ফ্ৰিজিং পইণ্ট এণ্ড অস্মটিক প্ৰেছাৰ। সো আমি কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজৰ সহায়ত আমি কোনো এটা সলিউটৰ মলাৰ মাছ ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰিছিলোঁ। সো সেই যে মলাৰ মাছ ডিটাৰমাইন কৰা হৈছিলে কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি মেথডৰ সহায়ত, কোনবিলাক সলিউটৰ মলাৰ মাছ ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰি আমি তোমালোকক বাৰে প্ৰতি কৈ আহি আছোঁ। যিবিলাক সলিউট ইন সলিউশনত এছ'চিয়েট আৰু ডিছ'চিয়েট নহয়, যিবিলাকৰ সলিউশনটো সদায় আইডিয়েল হয়, ডেট ইজ সদায় ডাইলুট হৈ থাকে, সেইবিলাক ক্ৰাইটেৰিয়া কৰা সলিউটৰহে তোমাৰ বা সলিউশনৰহে তোমাৰ কি হয়, যিটো আমি কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি মেথডৰ সহায়ত মলিকুলাৰ মাছ ডিটাৰমাইন কৰোঁ, সেই মলিকুলাৰ মাছৰ ভেলুটো নৰ্মেল মলিকুলাৰ মাছৰ ভেলুৰ লগত কি হয়, সমান হয়। এতিয়া কি হৈ যায়, কিন্তু যেতিয়া সলিউটটো ইন সলিউশন এছ'চিয়েট আৰু ডিছ'চিয়েট হয়, বা সলিউশনটো যদি হাইলি কনচেনট্ৰেট হয়, তেতিয়া কি হয়, আমি যিটো কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ মেথডৰ সহায়ত সলিউটটো মলিকুলাৰ মাছ ডিটাৰমাইন কৰোঁ, সেই মলিকুলাৰ মাছটো মে বি ইনক্ৰিজ হ'ব পাৰিব অৰ ডিক্ৰিজ হ'ব পাৰিব কাতকৈ যিটো আমাৰ নৰ্মেল মলিকুলাৰ মাছৰ ভেলুতকৈ। এই যে মলিকুলাৰ মাছটো কি হৈছে, ভেলুটো ইনক্ৰিজ আৰু ডিক্ৰিজ হৈছে, দেন দ্য নৰ্মেল মলিকুলাৰ মাছৰ ভেলু। চ' ইয়াকে কি হয়, ছাবষ্টেন্সটোৰ এবনৰ্মেল মলিকুলাৰ মাছ বুলি কোৱা হয়। চ' তাতে ডেফিনেশ্যন দাও, চ' কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ হেল্পছ টু কেলকুলেট দ্য মলাৰ মাছ অফ দ্য সলিউট। The accurate value of molar masses can be obtained by if the following two conditions are met. যদি আমি accurate value of molar mass কেতিয়াবা তলৰ কন্ডিশন কিটা কি হ'ব, মিট হ'ব লাগিব বুলি কৈছে। ফাৰ্স্ট কন্ডিশন, the solution should be dilute. সলিউশনটো সদায় কি হ'ব কৈছে, ডাইলুট হ'ব লাগিব অৰ আইডিয়েল সলিউশন হ'ব লাগিব। নেক্সট আছে the solute must not associate or dissociate in solution. আৰু সলিউটটো কি হ'ব লাগিব, associate or dissociate হ'ব লাগিব in solution. So next one, due to association or dissociation of solute particles in solution, আমাৰ যদি সলিউশনটোত যদি সলিউটটো এছ'চিয়েশ্যন আৰু ডিছ'চিয়েশ্যন হয়, দ্য এক্সপেৰিমেণ্টেলি ডিটাৰমাইন মলাৰ মাছ ইজ আইডাৰ লোৱাৰ অৰ হায়াৰ দেন দ্য এক্সপেক্টেড অৰ নৰ্মেল ভেলু। চ' যিটো আমি এক্সপেৰিমেণ্টেলি ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰিম মলাৰ মাছ, যিটো আমি কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিৰ সহায়ত যিটো এক্সপেৰিমেণ্টেলি আমি ডিটাৰমাইন কৰিছোঁ মলাৰ মাছ, ই কি হ'ব পাৰে, আইডাৰ লোৱাৰ হ'ব পাৰে বা হায়াৰ হ'ব পাৰে দেন দ্য এক্সপেক্টেড অৰ নৰ্মেল ভেলু। যিটো নৰ্মেল বা এক্সপেক্টেড ভেলু হয়, তাতকৈ কি হ'ব পাৰে, লোৱাৰ বা হায়াৰ হ'ব পাৰে। আৰু দ্য ডিছক্ৰেপেঞ্চি ইন মলাৰ মাছেছ অফ সাবছাবষ্টেন্সেছ, যি অল এবনৰ্মেল মলাৰ মাছ আছে। দিছ ইজ দ্য ডিপ্ৰেশ্যন ইন ফ্ৰিজিং পইণ্ট। This is the one of the colligative property. So ইয়াত যেটো ইকুৱেশ্যন আছে, এই ইকুৱেশ্যনটো যদি আমি চাওঁ, this is the colligative property depression in freezing point. This depression in freezing point, it inversely proportional to the molecular mass of the solid MB. যদি molecular mass of the solute হয়, আমি ইকুৱেশ্যনটো পৰা দেখিছোঁ, depression in freezing point, that is colligative property is inversely proportional to the molecular mass of the solute. Next, this is the elevation in boiling point. So this is the elevation in boiling point equation. Yato ami dekhisu elevation in boiling point in inversely proportional to the molecular mass of the solute. Again, equation to hoise relative lowering in vapor pressure. This is relatively lowering in vapor pressure also a colligative property. So a equation to this same. This is relative lowering in vapor pressure. This relative lowering in vapor pressure is inversely proportional to the molecular mass of the solute. ঠিক এদৰে অস্মটিক প্ৰেছাৰ যদি আমি ইকুৱেশ্যনটো চাওঁ, দিছ ইজ পাই ইজ ইকুৱেল টু অস্মটিক প্ৰেছাৰ হয়, তেনে আমি কি লিখিব পাওঁ, যে পাই, দিছ ইজ পাই অস্মটিক প্ৰেছাৰ ইজ ইনভাৰ্চলি প্ৰপৰ্চনেল টু দ্য মলিকুলাৰ মাছ অফ দ্য সলিড। চ' আমি ইয়াৰ পৰা গম পাইছোঁ কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি ইজ ইনভাৰ্চলি প্ৰপৰ্চনেল টু দ্য মলিকুলাৰ মাছ অফ দ্য সলিড। যদি কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি যিমানেই বাঢ়ি যাব, মলিকুলাৰ মাছ অফ দ্য সলিডটো সিমানেই কি হ'ব, ডিক্ৰিজ হ'ব। এই ইকুৱেশ্যনটো মনত ৰাখিবা।
সো এতিয়া কৈছিলোঁ সলিডটো কি হয় তোমাৰ এছ'চিয়েশ্যন অফ ডিছ'চিয়েট হ'ব পাৰে সো এছ'চিয়েশ্যন অফ ডিছ'চিয়েট হ'লে কি হয় তো এছ'চিয়েশ্যন অফ সলিড পাৰ্টিকলছ ইন এ সলিউশ্যন এটা এক্সাম্পল দিছোঁ ছাপ'জ দিছ ইজ molecules of ethanoic acid, this is benzoic acid. So ইয়াত কি দেখিছো যেতিয়া ইথানোইক আৰু বেনজোইক এসিডটো যেতিয়া আমি এটা দিছ ইজ সলিউট যেতিয়া আমি বেনজিনক ডিজলভ কৰি দিছো বেনজিনক ডিজলভ কৰাৰ কাৰণে কি হৈছে ডিউ টু হাইড্ৰোজেনৰ বন্ডিঙৰ কাৰণে কি হৈছে এটি ডাইমেৰাইজ হৈ গৈছে এটি কি হৈছে এছ'চিয়েট হৈ গৈছে যেতিয়া এটি ডাইমেৰাইজ হৈ গৈছে ইন সলিউশ্যন নাম্বাৰছ অফ সলিউট পাৰ্টিকল ইন সলিউশ্যন ডিক্ৰিজ হৈ গৈছে যদি নাম্বাৰছ অফ সলিউট পাৰ্টিকলছ ইন সলিউশ্যন যদি ডিক্ৰিজ হৈ যায় তেনেহলে কি হয় এক্সপেৰিমেণ্টেলি অবজাৰ্ভড কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিটো কি হৈ গৈছে ডিক্ৰিজ হৈ গৈছে যদি এক্সপেৰিমেণ্টেলি অবজাৰ্ভ কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি ডিক্ৰিজ হৈ যায় আমি অলপ আগত কৈছিলো কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ ইনভাৰ্সলি প্ৰপৰ্শনেল টু মলিকুলাৰ মাছ অফ দ্য সলিড তেতিয়াহ'লে কি হ'ব এক্সপেৰিমেণ্টেলি অবজাৰ্ভ কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি যদি তোমাৰ কি হৈছে ডিক্ৰিজ হৈছে সো এক্সপেৰিমেণ্টেলি অবজাৰ্ভ মলিকুলাৰ মাছ অফ দিস টাইপছ অফ সলিড বা ডিউ টু দিস এছ'চিয়েশ্যনৰ কাৰণে কি হৈছে ইট মলাৰ মাছটো কি হৈ গৈছে ইনক্ৰিজ হৈ গৈছে দেন theoretically expected value. So yet me ki hoise that means is a association karone hetor molar mass to hoise increase hoy goise he molar mass to ki boli koise abnormal molar mass boli koise so yar kotha jodi ami pohibole jao so this is the association of solid particle in a solution some solid molecules undergo association with each other to form bigger molecules therefore total numbers of molecules in solution become less than the numbers of molecules of the substance added. So solution of QS numbers of solid particles QS decrease QS. Hence QS hence colligative property will be lower. So colligative property QS komi goise. So ki la komi goise ami jano. So colligative properties depends only upon the numbers of solid particle in the solution. So numbers of solid particle in the solution of what ki kore depend kore. Since the colligative properties are inversely proportional to the molar mass of the solid, it we already jano, thus a decrease in colligative property will lead to an increase in molecular masses. So colligative property decrease hoy, e ki kore molecular mass of the substance ba molecular mass of the solid to ki kore increase kore. So for example, molecules of ethanoic acid and benzoic acid dimerize in benzene due to hydrogen bonding. So that this is ethanoic acid. আৰু this is benzoic acid so this ethanoic acid যেতিয়া আমি বেনজিনত ডিজলভ কৰিছো এটা সলিউশন গঠন হৈছে সেই সলিউশন ethanoic acid কি আছে ডাইমাৰাইজ ডিউ টু কি আছে this is the hydrogen bonding ঠিক আছে benzoic acid যেতিয়া আমি বেনজিনত ডিজলভ কৰো ডিউ টু হাইড্ৰোজেন বন্ডিঙৰ কাৰণে এটো কি কৰে ডাইমাৰাইজ হয় so ডাইমাৰাইজ হোৱা মানে কি সলিউশনটো যেটো ডাইমাৰাইজ হৈ গৈছে in this case the numbers of solute particles is reduced in solution so solute numbers of solute particles solutionত কমি গৈছে this experiment increase the molar mass more than the theoretically expected value. So that means that I experimentally observe molecular mass pump in this type of solution to ki hoise is more than the theoretical expected value. Theoretical expected value mane jetu ami calculate theoretically je calculated value pao to ta molar mass ke toma ki hoise e increase hoy goise. So ethanoic acid or theoretical molar mass to jodi ami sao tumi jodi calculate kora ya theoretical molar mass to jodi ami sao calculated molar mass to janele ki hoy 60 hoy এটো আমি ক্যালকুলেট করি আমি প্রত্যেকটো মোলার মাসকে 60 পাম গ্রাম পার মল কিন্তু আমি এই যে যেতিয়া আমি ইয়াক ইথানোইক এসিডত যেতিয়া আমি সলিউশন বেনজিনত যেতিয়া ডিজলভ কৰাৰ পিছত ডাইমাৰাইজ ফৰ্ম হৈ গৈছিল আৰু সেই সলিউশনটোৰ পৰা যেতিয়া আমি এই সলিউশনটোৰ পৰা আমি যেতিয়া কলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ মেথডৰ পৰা আমি ইথানোইক এসিডৰ মলিকুলাৰ মাছ ডিটাৰমাইন কৰিম তেতিয়া experimentally observe molecular mass of value to kiman ahi gol ya almost yatke ki hoy gol double hoy gusi gol so that means ki hoy gol e je ethanoic acid or molecular mass to double hoy gusi gol ei molecular mass to ki boli koa hoise abnormal molar mass so ki kane double hoise in solution of ki hoise ethanoic acid to dimerize hoise so dimerize hoa kane ki hoise ami colligative property method of hajite je molecular mass determine koru this experimental determine molecular mass is double than theoretically determined molecular mass that is the very important ini ki ho pare it dissociates ho pare the dissociation of solute so tar jodi moi eta example do so tomalokor eta solute ase this is potassium chloride before dissociation of ki hoise tomar is one molecule of potassium chloride ase jeta ei potassium chloride to ami je water dissolve koilu water dissolve korar lage ki hoise it dissociate to ionized ho tomar ki duta ion form hol eta positive ion eta Cl negative ion so that means after dissociation in solution this one molecules of potassium chloride gets two particles
one is K positive and Cl negative. যদি solution to particles কি হৈ গৈছে ইয়াত one molecules আছিল কিন্তু after dissociation কি হৈছে solution দুটা particles হৈ গৈছে again যদি আমি কো 1 mole potassium chloride আছে after dissociation কি হৈছে 1 mole potassium positive ion form কৰিলে 1 mole chloride negative ion form কৰিছে that means after dissociation পিছত in solution numbers of particles বাঢ়ি গৈছে গল যদি numbers of particle after dissociation in solution যদি বাঢ়ি গৈছে তেনে colligative property of the solution বাঢ়ি গৈছে যদি colligative property of the solution is inversely proportional to the molecular mass of the solute তেনে হলে molar mass of the solute in solution তোমাৰ কি হৈ যাব decrease হৈ যাব due to dissociation of the solute particle in solution. Some of the solute particles here, acid, bases, or salt will dissociate or ionize into more particles or ions when they are dissolved in a solution. There's one of the solution of solute that is solute with acid বুলি কৈছে bases কৈছে salt কৈছে যে dissolve কৰা হয় এটা dissociate হয় আৰু dissociate হোৱাৰ কাৰণে কৈছে total numbers of particles increases in solution to total number of particles বাঢ়ি গৈছে and therefore the colligative property of such solution will be large আৰু যেহেতু colligative property is directly proportional to numbers of solid particles present in the solution so তেনে হলে colligative property solution যদি numbers of particles বাঢ়ি যায় তেনে colligative property of such solution will be large again colligative properties are inversely proportional to the molar mass colligative property inversely proportional molar mass আমি আগত দেখুৱাই আইছো therefore the experimental observed molar mass will be less this experimentally observed মানে কি হৈছে colligative property method হয় যেটো molar mass determine কৰা হয় solution to থকা solutor তাক কোৱা হৈছে experimentally observed molar mass will be less than the theoretical অত কি হয় less so suppose theoretically potassium chloride তোমাৰ molar mass 74.5 কিন্তু experimentally আমি molar mass পাই গলো in water তোমাৰ কি বলো 37.25 almost half so example potassium chloride dissociate in water to give potassium positive and chloride negative ions this is potassium positive dissociate potassium positive and chloride negative ion so আমি কি দেখিছো 1 mole potassium chloride in water produce 1 mole potassium positive and 1 mole chloride negative ions in solution therefore in solution contains 2 mole of particles instead of 1 mole so solution to কি আছে generally 1 mole before dissociation of 1 mole particles asle kintu after dissociation ki hoy solution tot 2 mole particles hobo 1 mole potassium positive 1 mole Cl negative that is numbers of particles in solution ki hoise increase hoy goise so in 80 Van Hoff introduced a factor I Van Hoff at a factor introduces I factor boli koa hoy this I factor is known as Van Hoff factor to ki express koisile Van Hoff factor express the extent of association of dissociation of solute in solution to solute to kiman extent of association hoise kiman extent dissociation hoite to kuna express kore Van Hoff express kore Van Hoff factor to ki boli I boli koa hoy so I is equal to ami যদি চাও normal molar mass divided by abnormal molar mass so normal molar mass মানে কি হয় যেটো theoretically calculated molar mass so এটা potassium chloride আমি দেখিছো so potassium chloride normal molar mass হৈছে 74.5 আৰু abnormal molar mass হৈছে the abnormal molar mass is experimentally determined molar mass so experimentally determined molar mass বুলি কলে কৈছে so experimentally determined means হৈছে colligative properties of সহায়ত আমি দিটো molar mass determine কৰিছো হেই to get experimentally determined molar mass so ekane abnormal molar mass koise abnormal molar mass is experimentally determined molar mass so etia yat so ami jodi example disu so yat jetia potassium chloride jetia ami water dissolve kora piso ei solution to ami colligative property method or hohe ami eta molar mass determine korilu molar mass determine kori palu kiman 37.25 so this is the 37.25 is the experimental determined molar mass or this is calculated koiso ami potassium molar mass or chloride molar mass ami ki calculate koi 74.5 paiso this is the calculated molar mass so etia just I equal to lekhu so I upor dise kiman I equal to dise tomar normal molar mass this is the normal molar mass which is 74.5 divided by this is experimental determined molar mass this is 37.25 actually আমি divide koi do ami almost kiman pai golo 2 pai golo so that means I is equal to 2 so that means I is equal to 2 যদি আমি কবলে যাও so potassium chloride to যদি complete dissociate হয় in solution of দুটা particles le dissociate হৈ গৈছে তেনে হলে ইয়াৰ I value to কিমান হৈছে 2 so এটা solute complete dissociate হয় in the solution of তাৰ numbers of ions is equal to তোমাৰ কি হৈ গৈছে so I যদি ইয়াপা গম পালো greater than যদি 1 হয় তেনে হলে কি solute to কি হয় dissociate হয় ঠিক আছে আমি আৰু এটা আগত তোমাক এক্সাম্পল কৈছিলো এসিটিক এসিড যেতিয়া হয় CH3COOH
সলিউশনটো বনোৱা আগত এসিডিক এসিড আছিল 2 molecules সো যেতিয়া আমি সলিউশনত যেতিয়া এসিডিক এসিড দ্যাট ইজ বেনজিন সলভেন্টত যেতিয়া এসিডিক এসিড দি দিলো ই ডাইমাইনাস হৈ গল CH3 COOH সো তেতিয়া ইয়াৰ আমি দিস ইজ এসিডিক এসিড দিস এসিডিক এসিডৰ normal molar mass 60 and this is the acidic acid of case abnormal molar mass is 120 so the I value to this I is equal to normal molar mass divided by case experimental determined molar mass so value to kiman pado 0.5 pado so ইয়াৰ পৰা আমি দেখিলো I is less than 1 যদি I value to less than 1 হয় তেনে হলে solute to কি হ'ব solutionত কি হ'ব associate হ'ব so I is equal to 1 হয় হে solute to associate নহয় dissociate নহয় so that means হে solute to কি হয় solution to হৰা কি state থাকিব হে ideal state থাকিব this is the very very important so again আমি I value to লিখিব পাৰো I is equal to observed colligative property divided by calculated or normal colligative property or calculated colligative properties are obtained by assuming that non-volatile solute is neither associate nor dissociate so আমি calculated colligative property বা normal colligative property কেতিয়া পাম বুলি কৈছে যেতিয়া solution to ideal state থাকিব আৰু solution to kat solute to associate নহয় কৈছে dissociate নহয় কয় তেতিয়া আমি যেটো solution colligative property পালো হেতু কৈছে calculated or normal colligative property আৰু observed experimentally observed colligative property আমি কেনেকৈ পালো এটো আমি solution to যদি associate or dissociate হয় তেতিয়া যেটো colligative property পালো তাক কি বুলি কৈছে experimentally observed colligative property so again I is equal to our equation is I is equal to total numbers of moles of particles after association dissociation after association dissociation pisot total numbers of moles of particles divided by numbers of moles of particles before association or dissociation before association or dissociation na numbers of particles to ami yat likhim so I greater than যদি 1 হয় the solute is dissociate in solution আমি দেখুৱাইছো I is less than 1 solute is associate or in solution so আমি এটো তোমাৰ example দি তোমাক বুজাই দিছো অলপ আগত so I is equal to 1 হয় solute which do not undergo any associate or dissociation so I is equal to 1 হয় এটা solute to solution to association নহয় dissociation নহয় আৰু এটো ষ্টেটত কি হ'ব normal molar mass or normal colligative property or always equal to observed molar mass or observed colligative property the inclusion of Van Hoff factor modifies the equation for colligative properties as follows আমি colligative property equation কিটা পঢ়িছিলো আৰু সেই equation to আমি Van Hoff factor হয় কি কয় modify কৰি দিব পাইছো so relative lowering in vapor pressure of solvent this is the relative lowering in vapor pressure is equal to I this is Van Hoff factor into n2 by n1 this is mole fraction of the কি হ'ব this is I into আমি কি লিখিব this is psi2 so I into psi2 মানে কি আছে this is I Van Hoff factor multiply কৰিছো কাৰ লগত mole fraction of the solute logot so tetia ami gom paiso relative lowering of vapor pressure of solvent so I just modify koi disu so elevation in boiling point so del TB is equal to I into KB K suffix B ebullioscopic constant into M depression in freezing point del TB is equal to I into K suffix F into M M means ki ase molality this M also molality this M also molality next is osmotic pressure I is equal pi is equal to I into C into R into T this C is equal to molarity so I into N2 by V N2 is a numbers of moles of solute divided by volume of the solution in liter into R into T this T is the absolute temperature so আমি দেখিছো এই যে colligative property যেটা আমি ইকুয়েশন পালো এই প্ৰত্যেকটো ইকুয়েশন লগত কি হৈছে I this is Van Hoff factor to multiply হৈছে Van Hoff factor multiply হোৱাৰ পিছত আমি যেটো ভ্যালু পালো বা যেটো ভ্যালু আমি পাম হেতুৱে হৈছে solute to actual molar mass so আমি এটা দুটামান কথা কৈছো for completely dissociate solute in solution so যদি solute আছে this is solution যদি complete dissociate হয় তাতো value of I value কিমান হ'ব so sodium chloride যদি complete dissociate হয় তেতিয়া I value টো কিমান 2 হৈছে that is sodium chloride after dissociation বা complete dissociation পিছত দুটা আয়ন গঠন কৰিছে এটা 1 molecule sodium chloride so তেনেহলে I value টো কি আছে 2 হয় ঠিক আছে 1 molecules of potassium chloride তেতিয়া complete dissociate হয় in solution তেতিয়া কি হয় দুটা আয়ন গঠন কৰে so দেখা কানে এটা I value টো কি আছে 2 হৈছে সে magnesium sulfide কি হৈছে তোমাৰ যেতিয়া এটা complete dissociate হয় in solution তেতিয়া ইউ দুটা আয়ন কি কৰে ফর্ম কৰে গতিকে হে I value কি আছে 2 ঠিক আছে potassium sulfate this is potassium sulfate যেতিয়া potassium sulfate তেতিয়া আমি solutionটা dissolve কৰো তেতিয়া কি হ'ব 2 positive plus SO4 3 negative ion কি হ'ব
SO4 2 negative ionization. That means the numbers of ions kiman hoy gol after dissociation is 3 hoy gol. So therefore your ion value to this bento factor value kiman hoy gol 3 hoy gol. So 1 marks of question ketiaba tomalokor oha dekha jay. Amar center to site hoy tomalokor okhek dhonyabad thake. To kiba jodi buji poa nai amar comment section ot reply diba aru amar center to jiman pra subscribe kora jate center to অসমৰ থকা সকলো ষ্টুডেণ্টে উপভোগ কৰিব পাৰে ধন্যবাদ